his essay on fairy stories. Og ritgerð Tolkiens í þessari bók var ritgerð álfasögur. He delivered these as the Andrew Lang Lectures at St. Andrews University in 1938. Þetta var efnið hans í Andrew Lang fyrirlestrana í St. Andrews 1938 eða 48. They had never been published till that time in the Williams novel, or Williams volume. Og þeir hefðu aldrei verið gefnir út fyrir hana í þessu riti helguðu Williams. C.S. Lewis said he thought that was the greatest essay on fairy stories written, in his opinion. Lewis lýsti yfir að þetta væri besta ritgerð álfasögur að hans mati. The elements that are contained in this essay will help us see how Lewis and Tolkien built upon the Norse myths. Og efnisatriðin í þessari ritgerð hjálpa okkur að sjá hvernig Lewis og Tolkien byggðu sögur sínar á þessum goðsögnum. What they were trying to do with their fairy stories. Og það sem þeir voru að reyna að gera með sínum álfasögum.